Ayera tabata e prome dia, tabata un tremendo dia, mi a papia na diferente ocasion y comparti kico tur nos ta haciendo na Aruba. Y awe tambe ta di 2 dia y a caba tabata tin e Ministerial Round Table, cu ta un di e reunion mas importante akinan, cu tur ministernan ta duna un update kico nan ta haciendo. Mi a splica cu na Aruba nos tambe ta enfoca hopi riba posicion di mucha muher y hende muher. Como hende muher, como prome minister femenino, pa mi esey ta algo hopi importante, ta mi pasion. Pero nos ta weta tambe nos a haci hopi, nos a avansa hopi, pero nos tin hopi retonan tambe. Nos a laga traha un gender policy, caminda cu nos ta papia di posicion di mucha muher y hende muher, kico nos mester haci pa fortifica nan posicion, pa duna nan mas oportunidad. Tambe nos a papia riba loke nos ta yama gender-based violence, cu ta violencia contra hende muher, simplemente pasobra ta un hende muher. Y kico nos ta haciendo cu esey? Tin algun ley ainda cu nos tin cu atende pa nos finalisa, pero nan tambe hunto cu tur NGOs y stakeholders na Aruba ta haciendo hopi trabou. Pero ora papia di posicion di hende muher, no ta papia solamente di violencia of cos cu ta stroba nos. Ami ta papia di oportunidad cu nos tin cu crea pa hende muher, vooral den area di tecnologia. E tin su retonan, e tin su peligernan, pero tin hopi oportunidad pa hende muher einan, manera cu nos ta haciendo tambe atraves di Futura na Aruba. Pues tur esakinan e historianan di exito mi por a conta di nan, y esaki lo sigui awe tardi, despues di tin varios otro encuentro cu mi por trece padilanti e punto di Aruba, y asina cu representando Aruba te ultimo dia trahando pa cada ciudadano di pais Aruba.